Alors j'ai écrit une chanson sur la Bretagne, je vais essayer de la chanter. Je suis pas sûr de me rappeler tout ce que j'ai écrit, mais je compte bien la polir. Connaissez-vous bien la Bretagne, avec ses femmes en coiffe et ses hommes vêtus de bagne? Leurs enfants sont hydrocéphales, les garçons sont aussi méchants que les filles sont sales. En Bretagne, on boit du jus d'andouille et du sirop d'artichaut. Et sur la lande, on comme des chapeaux, on fait la nuit des rondes à la lueur des phares aux pruneaux. Quimper jusqu'à Concarneau, on voit passer des femmes promenant des ports dans des landaux. Pendant que leur marin de Marie se soulage dans les flots et refuse de signer le protocole de Kyoto. En Bretagne, on boit du jus d'andouille et du sirop d'artichaut. Et nu sur la lande, on comme des chapeaux, on fait la nuit des rondes à la lueur des phares aux pruneaux. Et dans leurs fesses noses, qui sont des fêtes nazes, n'allez pas les gars parler de fesses, pour risquer de prendre dans les grelots, par une papolaise, un vieux coup de sabot. En Bretagne, on boit du jus d'andouille et du sirop d'artichaut, et du sirop d'alandre, on boit le chapeau, on fait la nuit des malades, on boit des Les Bretons sont tellement immondes, ils mangent leurs enfants au lieu de se fournir au tiers-monde. Lorsqu'on leur reproche, ça les fait marrer. C'est leur humour moche, noir comme leur marée. Encore deux ou trois couplets que j'ai oubliés, mais je vais faire juste le dernier. Heureusement, les Américains ont promis de venir nettoyer le terrain. Les Bretons leur disent, ce sera votre tombeau. Mais quand ils arrivent, ils leur payent l'apéro. En Bretagne, on prend du jus d'andouille et du sirop d'artichaut. Et nous, sur la lande, on comme des chapeaux. On fait la nuit des rondes à la lueur des phares aux pruneaux.